Tek kadi bed kumeno, dok lobo, dok lobo tye ka bino ba, dok lobo ma tye ka bino weko area weko urban, urbanization nyo settlement, urban settlement. Dok lobo madongo-ni kadi bed ni dok lobo bedo tye ento area me dago myero giti kwede i yo mupore. Ka gitye ka gedo, gipeny myero gibol got abola ni kung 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 ka ginong paifo. Paifo-ni weko pii mol. Ka pii opong, pii molo ki piny. Ento ka gitimo kit ma gitimo anywanywan, floods, pong pa piny dwogo cen. Wi opo area ma mwa Kampala, Bwaise, nuyelowa, area me, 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 me Kinawataka, nuyelowa, area me Bugolobi, nuyelowa. Neno, wa gang kany bene, area ka mukene ka ma watiyo gi uh, wetlands, bwora bwora, yelowa. So, enini ka in ineno maber, Pire tek adada, dong pire tek dok pire tek ni myero wan ngo wadok okwo. Aber ka agoda agoda ma abedo alok ka mabor ba, amito dong ka adug gang kany. Dong gang kany ka ma dong kadi wan mito kit wa degi, acako ki atyak. Area me atyak kadi wan deg kadi wamito myero wapitu yen matek. Area me okiri Kadi wadek kite myero wapitu yen ki area me dog ayugi kadi wadek kite myero myero wapitu yen area me pacido kadi wadek kite myero pito yen area me pajuru bwoya kadi wadek kite myero pito yen dong ka wa a ki kunu wabino wacito wangolo wacito i Kitgum district i Kitgum district waneno area me Namukora Namukora dong kumeno ma an aloko ni ba pe gibor Yamo ma tye timme i Kotido pe bor, yamo ma timme i Kabok pe bor. A icito i Orom, ka a ki namo kore icito Orom, ka in io Orom pe dong bor, pe bor. Omegina wun ma wutye ka winyo an kunu, ka wadeke aroo pe obin kany, wapito yen, wapito yen ma kanyo ceng, wapito yen ma pe mito pii madwong. Meno obedo lok kom oringa, obedo lok kom teak tree, obedo lok kom yat acel ma ginyamo anyama goro mere ento gine pire tek tutwal. Ka in ia gurom ci icito area ma gilwongo ni Lubalanget, ka ia ki Lubalangat icito area ma gilwongo ni Karenga, Karenga dong icito yo Kidepo dong icito Kapedo kenyo weng dong ci orom. Dong ibin akilok, akilok, akilok an ako iye, pien waya tye akilok, an ao akilok, aneno ki wanga. Ka kenyo, ka pe wamedde ki pito yen, ka wamedde ki lanyo yen, meno omedde aroo. Wacito i area me Agoro, Agoro dong aroo kikome, Agoro an ao i irrigation scheme ma gilwongo ni Joro. Acito i irrigation scheme, irrigation scheme meno jo, jo kare pa min Israelites en guyubo, gutemo rocone ento pe kiketo kero maber. Alego wun ma wutye area kenyo wapito yen, wun ma wutye area kenyo wapito yen, ka pe wapito yen ci tek tutwal. Wacito bino i area me, me Madi Pay, bino i area me Madi Pay, ka pe wapito yen i area me Madi Pay, bal tye madit ma obimakowa. Ah, ka ibino ineno i labwor yeng, Ibino kwede te got abayo, dano otongo yeno weng, labwor oye te got abayo, dano otongo yeno weng. Man pe dok ni an atye ka lok ki kiniga, ento atye ka lok ada. Dong wa a ki a ki Kitgum ma icito ka longo teke ingolo kulu beli buci ni tap, icako itye ka donyo dong ma i area me aroo ma in ibino ka longo itye ka donyo i area me aroo. Abedo ka waco malo nanen ni ka in ia ki area me Kitgum ci ikwanyo yo atir ma cito ka longo in ingolo kulu bedo i buci ka ingolo kulu bedo i buci tap lanen me aroc dong cako neno ma peya bene wao ka longo ma wadonyo ka longo ineno ni lanen me aroc dong tye dong i area me kalongo aneno gire gitye ka pito nim tree. Nim tree gitye ka pitone ento nim tree ma gipito-ni mission an amito gin dong obed tic ni obed tic wa wek bworo eni obed pe ka in ia ki kenyo dong ikwanyo yo ma cito kwede patongo ikwanyo yo ma cito patongo dong in iringo nitap io patongo weng nongo lanyut dong tye ni ka pe watiyo matek two pa piny ka pe watiyo matek nongo ni bwot me aroo wang obedo tye pien dano otiyo ki yen me alany alany wek ekwany yo matidi ka waa ki koni ki lak wacak dong ki area me acol pii. Wakat dong keny acol pii nge acol pii manok. Wabin calo tung area me lira pa lwo. Ia ki i lira pa lwo ibino i gere gere. These are dry spots matek adada area me gere gere. It's a very dry spot matek adada eni dok tek dok tek bene. Neno wek. Dong ka in dong io Patongo, a ki Patongo ma in icito Adilang weng area me ma in itye ki neno ni piny tye mutwo dok yamo ma kodi ni yamo ma pe ber tutwal ma mito yen pe gibal ka pe aroo gire wang odyere bino kany a icit Latanya a icit Labwor dwong tek dok tek inongo ni yen kibalo. Pien jo ma gwoko kuc bene gitye kenyo, gin bene myero kwo gubed tye, ento yen gipe apitone. Cit abim, abim. These are areas ma in itye ki neno ni ka pe watiyo matek, ka pe watiyo matek, ci ayela yela wang odiyowa. Ka pe wan atiyo matek, kit ni ngo? Ka ma an abedo ka kwano wi tum ki alany ma gitye ka lanyo i kabedo murumowa. Watye kero dong ni aroo myero oo kany. Dong kit nana awucu malo, watye ki yo ma waromo timone. Me acel, gipit yen. Me aryo, gikete ki cik by law ma diyo en lutic aranyi-ni eni-ni, giketogi by law. Ineno we? Ka pe gitimo kumeno, lutic aranyi bitongo yen tyeko weng. Neno wek. Mapat kumeno bene, wapatte wunu i te organizations calo calo Caritas, botwa i Archdiocese watye ki Caritas, i Northern Diocese watye ki ento i Northern Diocese office pa bishop tye ka yelle. Ange gire ni kuku bino, lutela bino dok lutela a. Tela ma kiwiro manyen i lobo madit me Amerika obikelo koko matek ma aroo ka pe wan watiyo ki gum ma watye kwede ci aroo bimedde. Dong mapat ki eni-ni, alego ni wapito yen me tekwaro, indigenous trees, wapito yen me tekwaro jwi jwi, dik dik, kare ki kare. An awaco pi oto Gicu, oto Eden Gicu me Awac Sub-County. Ka kot opoto kelo dwe angwen abic-gi-ni, kubbe kwede, cit igam odukku, cit igam opok, cit igam oywelo, tye bote ya. En pe keto i bedi, en pe keto i nursery, ento en miyi kare ni inaki wek ibipiti. Watye ki muzee acel tye abole ma pud abimedde ki lime ki abimedde ki yubo watwa ni kwede muzee ocira muzee Okello sorry muzee Okello en dok keto mege ngo i pot ci enini mito dok onongo wakubbe kwede wek waniang enini en aye yen maber pien yen malac walwongo ni it has large foliage. Lac foliage eni ene oboke man malac-ci tong wa mutuc otuc otuc ma gilwongo ni stomata tye dwong ma ka wa ingule luu woko ma gilwongo ni evapotranspiration ti ingule luu ma romo ngo kabedo weng. Gin mukene ma waromo timone ene komedi ni dyekal compound ma kipito iye mwoto tutwalle mwoto ma gilwongo ni paspalam. Kompaun ma kipito mwoto komeni ka in ibedo otyeno cakke ca acel dong obino kwede nyim nyo ca apar nucu obino ca acel ca aryo ngico ni eni dong tye ma weko piny bedo mangic so man wiye wiye matin an atamo ni awacci ni bwora me aroo tye i rwom me lamal ka in ineno buk me The Lands and the People of East Africa by Gladys Inkman, pec 30, 31, 32, waco ni bworo me aroo i Africa kany, sorry, i Uganda kany tye matek, i East Africa kany tye matek ma dire bwore dire mita abic abiro mwaka ki mwaka. Ka a ki kenyo icito i Africa by means, JW Means, pec 117, 18, 14, waco ni the extension of the Sahara Desert southward it is 500 meters to 1 kilometer every year. Ci eni ni lwongo ni tye ni olal tye i wi in, olal tye i wi an, myero watiyu matek. Eni nongo pe tye kare mo ma myero wabed ni wakur cawa. Wan ma dong wangwa oyabbe ni. Kite mono wai the scientists have talked. The politician should start doing the job. The technocrats should start doing the job. The scientists have talked. An dong aloko eno. Aloko pi ka pa jo mukene. Dong tin eni-ni i wang ware, man aye yub maber ma tin an akelowu dok wunge ni ngo mo maber-ni en aye yoto komwa, ngo mo maber-ni en aye ceko camwa, ngo mo maber-ni en aye kotwa, ngo mo maber-ni en aye anyim pa ngo pa lutinowa. Ento ka dong wadonyo i aroo, kwo me dejet pe ange kit ma wabedo kwede. Addressing lyeto tek adada eni kome dano mukene gilwoke kiryo i dyewor acel, lwoke ca angwen, lwoke ca abiro ka wek onin maber. Ento addressing ngico yot mada, ngico ka tye ka koro cwer iruko gambut, ka koro cwer iruko cweta, ka piny ngic iruko dust coat, ka piny imato cai. You see how addressing eh, uh, cold condition it's very cheap, very very cheap to addressing than addressing what hot situation. So aloko mapol tutwal, uh, an apwoyo in me bedo wang wat ka ma wan rwatte iye. Nino ducu awaco ni, ipwo Yecu Kricito, ipwo dakona.